Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Yana ada kita han Lunes han karuhaan nga semana han katuigan. Ug yana liwat nga adlaw, an bug-os nga Katoliko nga singbahan nagdudumdom han kapyestahan ni Señor San Roque, usa nga magtarambal. Ngan ada liwat kita han ikaduha ka adlaw nga misa nobenaryo, halad han aton mahal nga patrono, hi Señor San Bartolome Apostol. Ug sakop hini nga santos nga misa, in masunod nga mga intensyones ug mga paghalad para han mga kalag amo an masunod: Wilfredo Dionisio, Normalita Victoria Roque, Rosendo Paco, Perfecto Senior and Arnold, Tagalad Dayday and children, Sinon Susan Florentina, Gertrudes and Leon, Tagalad Rosing Hao and children, Eduardo Eleuteria Ricardo, Antonio Marisita Mercedes, Alejandro Remedios and Ignacio, Taghalad Unloy, Francisca Vicente Cesario, Felixberto Aurelia Jose, Petrona Roman Nilo, Floreta ug ngatanan nga kalag ha purgatorio, Tagalad Pigzon family, Lucila Purificacion, Francisca Gilberto Simplicio, Maximina Teresa Hinovivo, Delfin Rinaldo Angelina and Tarsila, Tagalad Lilia Tizon and family. Desiderio Tagalad Mila Ribosora and family, Blanca, Florida and Oscar, Tagalad Labro family, Remedios Chopilo Senior, Porferia Chopilo Pamposo, Pasita Primitivo Pascuala Jaime, Vito ug ngatanan nga kalag ha purgatorio, Tagalad Noroña family. Alfonso, Ignacia, Gonzalo, Lorito, Aurora, Sosimo, Anicito, Francisco, Pastor, Agida, Marcelino, Rosita, Julian, Lorita, Eufemia, Epifanio, Maria, Concepcion, and Semporosa, Tagalad Liala family. Eniego, Conchita, Antonio, and Antonio Hogo, Tagalad Pampiliona family. Arvin Rayan and Maria, Tagalad Kias and Abiner family. Hermogenes, Tagalad Cairo family. Samuelito, Erlinda, Virgilio, Estrella Baby, Estrella Esther, Ernesto Angel Clodoaldo, Pelahia Rex Sotira, Valentin Senior, Valentin Junior, Toribia Felixberto Elmer, Marta ug ngatanan nga kalag ha purgatorio, Tagalad Dex D. Alfredo Junior, Tagalad Daisy and children. Romulo, Georgina, Severina, Arcadio, Alvin, Fe, Lilibet, Felicidad, Gaudencio, Rosario, Dorotea, and Sosima, Tagalad Fortaleza, and De La Paz family. Normalita, Wilfredo, Arnold, Maria Luisa, Noli, Socorro, Marilo, Wilfredo Junior, Felicissima, Narciso, Teofilo, Sofronia, Rosario, Dioscoro Senior, Corita, Basiliso, Rodolfo, Francisco, Bienvenido, Alfredo, Perfecto Senior, Mariano, Perfecto Junior, Christopher, Frederick, Winifrida, Leonora, Antonio Senior, Erini, Concepcion, Eusebio, Regina, Joveta, Eulogio, Marnie, Maria, Oscar Senior, Oscar Junior, Raimundo Senior, Sara, Antonio Senior, Antonio Junior, Caridad, Dolores, Jesus, Myrna, Samuel, Marlo, Richie, Segundo Senior, Violeta, Romel, Gregoria, Gregorio, Sosimo Senior, Virginia, Maria, Jesus, Dionisio, ug ngatanan nga kalag ha purgatorio, labi na gud iton nanhihingalimtan ug waray nagaampo. Eric, Tagalad Sino family. Florita, Gistone, Diogenes, Corazon, Lorita, Socorro, Ramon, Eduardo, Florita, Agapito, Epitacia, Lucina, Rogie, Alan, Clarita, Ananias, Pasencia, Maria Charis, Virginia, Bienvenido, Felix, Nelo, Monina Juanito Luz, Eli Victoria Julieta Lourdes, Eric Julieta Corita Antonio, Brigida Eufemia Roxan, Jaime Pasencia Luz, John Ivan Mario Mariano Bonifacio, Corazon Francisco Antito, Tagalad Passionist. Sinisio Maximo Rosario Primitivo Maricon, Rodolfo Maximo Jr., John Paul Jose Milagrosa, Ricardo Gerardo Rufino Punyang, Pedro Asuncion and Florita, Tagalad Mr. and Mrs. John De Jesus. Pedro, Juliana, Roberto, Policarpo, Antonio, Pedro and Nestor, Tagalad Lea Caballero, Francisca, Matilde, Fresco, Doroteo, Maria, Jim, Andres, Corazon, Danilo, Gregorio, Rinaldo, Federico, ug ngatanan nga kalag ha purgatorio, Tagalad Sasindoncillo family, Ninita, Tagalad Herente family, Salvador, Pasita, Ani, Alejandro, Salud, Tagalad Cardoso family, Edgar, Tagalad Hermosa and Gutay family, Chotimo, Tagalad Alberta Oliva, Vicente, Tagalad Ruben Iboa, Antonio, Tagalad Priscilla Iboa, Christian Roy, Antonio Sr., Osita, Teofredo Sr. and Militon Sr., Tagalad Rosario and children, Rosario, Tagalad Macabidang family, Monet, Tagalad Sonia and Boy, Aurora, Tagalad Presi Iboa, Ramona, Tagalad Jose Montejo and family, Carl Anthony, Rosario, Antonio and Florencio, Tagalad Cabonsi family, Florita and Nelo, Melvin, Tagalad Imelda Colminas Coralejo. Prima, Rosalia, Alejandro, Edna, Ermengarda, Nazario, Edwin, Lelia, Paula, Teresita, Adelpa, Evelyn, Anunciata, Ramon, Abraham, Lydia, Conrado, Alvaro, Alfredo Jr., Benedicto, Rodrigo Jr., Rodolfo, Herminia, Paul Niño, ug ngatanan nga kalag ha purgatorio. Roque, Bartolome, Michelle, Joseph, ug ngatanan nga kalag ha purgatorio, Tagalad Mabulay family. Hilario Jr., Tagalad Peñaranda family. Eddie, Tarcila, Ima, Bienvenido, Froilan, Francisco, Estelito Jr., Lito, Myrna, Abilino, Vicente, Constancia, Tagalad Rose and children. Tristan, Joseph, Francisco, Vicky, John, Nilo, Avelina, Ricardo Jr., Maria, Ricardo, Manuel, Eros, Jade, Arben, Rayan, Victorio, Alejandra, Pasencia, Winifredo, Militon, Tatu, Alfer, Fortunato, Henry, Leonelo, Eduardo, James, Joby, Glenn, Bikbik, Hanilen, Realina, Ricardo Sr., Joseph K., Valentino, Perry, Robert, Jovencio, Rafael, Matias, Aguida, Eladio, Apolinario, Losanta, Tomas, Consorcia, Juan, Anatalio, Inocencia, Eduardo, Gertrudes, Elias, Nathaniel, Brenda, Ireneo, Bienvenida, ug ngatanan nga kalag ha purgatorio. Mark, Tagalad Dano family. Juanito, ug ngatanan nga kalag ha purgatorio, Tagalad Kabutin family. Andrea, Tagalad Cabanyesas family. Felicidad, Mariano, Rolando, Natividad, Lydia, William Jr., Meli, Leonarda, Militon, Perpetua, Numeriano, ug ngatanan nga kalag ha purgatorio, Tagalad Nobel, William Cascanio. Misa pasalamat amo an masunod. In honor to Señor San Roque, Tagalad Rodi Linda Cinco Abejo, for the gift of life, Tagalad Renivic. In honor to Our Lady of Assumption, Tagalad Pagliawan family. In honor to Señor San Bartolome, Tagalad Mr. and Mrs. Arnold Lozano, for total healing and complete recovery of Fe Albesa Adelaida, John, ug ngatanan nga mga magsakit, labi na kun adto ha ira tagsa-tagsa nga mga panimalay ug mga hospitals. Misa pasalamat for 101st anniversary, Tagalad China Bank, Catbalogan Branch. Misa pasalamat in honor to the Most Holy Trinity, Señor San Roque, for all the graces and blessings that we receive, Tagalad Vicenta, Amparo, and family. Mass intention for the night archangels in heaven, especially John Paul, Warren, and Joshua. And mass intention for enlightenment, guidance, strength, wisdom, knowledge, understanding, love, peace, and joy, especially for my new assignment. And mass intention for all the graces and blessings that we receive, especially for the gift of life and for all the trials that we are facing. And mass intention for financial blessings. Sugad man for the gift of life of Gray Brooks Gadin. Para han kalag ni Oscar. Para han kalag nira Bonifacio, Enriqueta, Petronilo, Ursula, ug ngatanan nga kalag ha purgatorio, Tagalad, Mabanggi, and Gomez family. Ug misa pasalamat, halad kan Señor San Roque, for all the blessings that we receive, Tagalad, Mabanggi, and Gomez family. Para han aton mga sponsors ug taghalad han ikaduha ka adlaw nga misa nobenaryo, halad kan Señor San Bartolome Apostol, amo an masunod. DepEd Samar Division, Catbalogan City Division, Catbalogan 1, Catbalogan 2, Catbalogan 3, Catbalogan 4, Catbalogan 5, Bless Community School, Salog Elementary School, Eastern Visayas Regional Science High School, o EVRSHS, Samar National School, Samar College Incorporated, and Samar State University. Ini kaupod gihapon an aton hermanos mayores yana nga tuig 2021, hira Timmy and Tommy Bolastig and Nalding de los Reyes. An aton choir yana, amo an youth choir. Alayon pagkatukdaw. Ha ngaran han Amay, ug han Anak, ug han Espiritu Santo. Amen. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Kabugtoan ko ha pag-andam naton pagsaurog hini nga santos nga buhat, panumdoma ug pagbasuli ta anay an aton mga sala. Nagtutugan ako han Mahagarahom nga Dios, ug ha iyo akon kabugtoan, kay nakasala ako ha hunahuna, pulong, buhat, ug pagpasibaya, tungod han akon sala, akon sala, han akon dako nga sala. Sanglit nangangamaya ako kan Santa Maria Birhen, han mga anghel ug mga santos, ug ha iyo akon kabugtoan, nga ig-ampo ako niyo ha aton Ginoo nga Dios. Kaluoyan unta kita han mahagarahom nga Dios, pasayloon an aton mga sala, ngan dad-on kita ngadto han kinabuhi nga dayon. Amen. Sala kami ha imo, ug nakakalapas an kamaupay mo. Kaluoyi kami. Cristo, Cristo, kaluoyi kami. Kaluoyi kami. Cristo, Cristo, kaluoyi kami. Mag-ampo kita. O Dios han kaluoy, gintambal nimo an mga magsakit pinaagi han panimangno han imo surugoon hi San Roque. Hatagi kami hin sugad nga kaluoy nga nagdasig ha iya hin pagtubyan han iya kinabuhi ha pag-ataman ha ngatanan nga aada ha butnga han kasakitan. Pinaagi han amon Ginoo Jesu-Cristo, imo Anak, nga upod ha imo ug han Espiritu Santo, buhi ug naghahadi, Dios ha dayon nga katuigan. Amen. Alayon pagkalingkod para han liturhiya han pulong. Pagbasa, kinuha han basahan han mga maghurukom. An mga anak han Israel nagbuhat han igindidiri han Ginoo, ug nag-ataman hira han mga Baal. Ginsalikway nira an Ginoo, an Dios han ira mga ginikanan, nga naggawad ha ira didto ha tuna han Ehipto, ngan magsunod han iba nga mga diyos-diyos han mga tawo nga iginkatampo nira. Nagsingba hira hini nga mga diyos-diyos, ngan ira gintuyo gud nga masina an Dios ha ira. Ginsalikway nira an Dios ug nag-ataman hira kan Baal ug Astarot. An Dios nasina ug nagdumot han Israel. Itinubyan hira han mga nagtikas ug naggun-ob han ira tuna. Itinubyan hira ha mga kaaway nga nag-alirong ha ira, ngan waray hira makadaog. Han pakakadto nira ha pag-awayan, an Ginoo nakikig-away ha ira, sumala han iya ginsiring. Nag-antos hira hin dako nga kakurian. Bisan kon nagtudlok an Ginoo hin mga maghurukom, nga amo an magbabawi ha ira ha gahom hadton mga nagtikas ha ira, waray hira mamati han ira maghurukom, kundi nagsingba lugod hira hin mga diyos-diyos. Nahisalaag hira han dalan nga gin-agian han ira mga ginikanan, ngan waray hira magsunod hin pagtuman han mga sugo han Ginoo. Kon an Ginoo nagtutudlok hin mga maghurukom para ha ira, upod hiya han mga maghurukom nga gintatalwas hira ha gahom han ira mga kaaway, samtang nga buhi pa an maghurukom. Sanglit, pinamatian an mga pangaraban nira ha ubos han gahom han mga nagraogdaog ha ira. Kundi kon napatay an maghurukom, Nabubughat hira, ngan labi na kamaraot an ira mga ginbubuhat kay han ira mga ginikanan. Pinaagi hin pag-ataman ug pagsingba han mga lain nga kadiyosan. Ngan nagpapadayon hira hin pagsunod han mga magraot nga mga binuhatan ug mga ginawian. An pulong han Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, panumduma kami tungod han imo gugma, han imo bungto. Ginoo, panumduma kami tungod han imo gugma, han imo bungto. Waray hira makadaog han mga tawo, tungod kay ginsugo man hira han Ginoo, kundi makigtampo lugod hira han mga kanasoran, ngan nahibaro hira pagbuhat sugad ha ira. Ginoo, panumduma kami tungod han imo gugma, han imo bungto. Ginsimba nira an mga ladawan han kanasoran, ug nahimo ini nga paon pagbitik ha ira. Ira ngani ginhalad an ira mga anak nga kalalakin-an, ug an mga anak nga kababayin-an ngadto han mga yawa. Ginoo, panumduma kami tungod han imo gugma, han imo bungto. Sanglit nagmahugaw hira tungod han ira mga buhat, ngan nagpasagad la hira han ira mga pamatay, tubtob nga napuno an Ginoo hin kasina han iya bungto, nga ginsalikway niya an iya mga pinili. Ginoo, panumduma kami tungod han imo gugma, han imo bungto. Nakadamo niya bawia hira. Ginbidula lugod hiya han ira mga sagdon, kundi may pagkaluoy niya han ira kasakitan, kon nabati hiya han ira pangarabak. Ginoo, panumduma kami tungod han imo gugma, han imo bungto. Ginoo, panumduma kami tungod han imo gugma, han imo bungto. An layon pagkatukdaw, pagtahod han Santos nga Ebanghelyo. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Pagbasa tikang han Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Mateo. Paghimayaon ka, Ginoo. May hadto usa ka tawo nga dinaop kan Jesus. Nagpakiana hiya, "Magturutdo, ano an maupay nga butang nga kinahanglan ko buhaton, basi maangkon ko an kinabuhi nga dayon?" Binaton hi Jesus, "Kay ano nga napakiana ka man ha akon kon ano in maupay? An Dios la an maupay. Tumana an mga sugo kon buot ka makasulod ha kinabuhi." "Ano nga mga sugo?" nagpakiana hiya. Nagbaton hi Jesus, "Diri ka magpatay, diri ka manlibog, diri ka mangawat, tahura an amay ug iroy nimo, ngan higugmaa an imo igkasitawo sugad ha imo ngahaw." Binaton an batan-on, "Gintuman ko na ini ngatanan nga mga sugo. Ano pa man an akon sadang buhaton?" Nagsiring ha iya hi Jesus, "Kon karuyag mo mahingpit, kadto na, ngan ipamaligya an ngatanan nga imo mga butang, ngan ihatag an kuwarta ha mga kablas, ngan maaangkon mo in mga manggad ha langit. Ngan kahuman, balik ngan sunod ha akon." Han pakabati hini han batan-on, linakat hiya nga mabidoon, kay riko adto hiya. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Alayon pagkalingkod. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Maupay man nga kulop, Padre. Mga kabugtoan, gindudumdom yana han Katoliko nga Simbahan hi San Roque, usa nga magtarambal. Aada kita han ikaduha nga misa novenario, pag-andam han piyesta pagpasidungog han aton patron. Ha pag-abot han ika-20 nga katuigan han ordinaryo nga panahon, kon iyo maobserbaran, an aton una nga pagbasa tikang han basahan ni Josue o Joshua, bumalhin na hiya ngadto han basahan han mga maghurukom. Sumala han pag-aradman, an basahan han maghurukom covers between the period of Joshua or Joshua to the time of King Saul. No? Ngan ini nga panahon, naabot hiya hin duha ka siglo o 2,000 years. Kamaiha nga panahon, an istorya mahitungod han mga maghurukom. Hini nga panahon, damo ngan magkadurudilain na krisis an gin-agian han mga pinili nga tawo, labi na gud han panahon nga nakadto na hira han tuna nga iginsaad ha ira, nga amo an Canaan. Maaram kita nga an tawo ngani, damo an krisis nga ginaagian, nasandig kita han Mahagarahom nga Dios. Ngan tungod gihapon hini nga mga krisis, may mga notable prayers o mga pag-ampo nga nahimo dida han basahan han Kahadian. Parehas han pag-ampo ni Debora, pag-ampo ni Ehud, ngan pag-ampo ni Samson. Kon aton daw pagdudurugtongon, aton susurusumpayon ini nga mga pag-ampo, may mga elemento nga nagsusumat han kamatuoran mahitungod han tawo ngan han makagarahom nga Dios. Una, an sala nagreresulta hin kasubo ngan kauripon. Ikaduha, tungod han sala, aada an kasubo. Tungod han kasubo, an mga tawo nanginginyupo hin kaluoy sa Dios. Tungod han kaluoy sa Dios, ginpadara niya an iya mga maghurukom o mga bayani han pagtuo. Ngan ikaupat, dida han panahon han mga maghurukom, nagkamay-ada hin kamurayaw ngan kauswagan. Dida han kauswagan han mga pinili nga tawo, hinayhinay hira nga nahingalimot han Dios, ngan bumalik na liwat hira ngadto han pinakauna, nga amo an sala. An istorya han mga maghurukom nagsusumat liwat han istorya han mga tawo. Nga dida han panahon han prosperity o kauswagan, an tawo nahingangalimot han Dios. An kauswagan, makusog hiya nga tentasyon, diri la hin paghingalimot, kundi pagbaya han makagarahom nga Dios. Nga nahimo ini nga cycle dida han kinabuhi han mga pinili nga tawo ha panahon han mga maghurukom. An aton mga katigayunan, an aton mga resources, siring hin usa nga ginkikilala nga amay han singbahan, ano, kun han ngaran kan Saint John Chrysostom, nasiring hiya nga diri maraot magin mayaman. An maraot, an misuse of resources. An diri asya nga paggamit han aton mga katigayunan. Dida han aton ebanghelyo, kon namati kamo, an batan-on nga mayaman nga lalaki, gin-ayat hiya han aton Ginoo. Nga kon karuyag mo makasiguro han kinabuhi nga dayon, ibaligya an imo katigayunan ngan ihatag ngadto han mga nanginginahanglan. An lalaki nga batan-on nagin masulub-on, kay damo an iya mga properties. Siguro, masiring kita nga diri ini literal. Or siguro masiring kita nga an application hini, may-ada hiya exemption or depende han aton circumstances. Ha ano pa man nga rason an pwede naton himuon, an sigurado nga an pagdiwara naton han aton kalugaringon ngan an aton paagi nga diri makikalugaringon, amo hiya in dalan ngadto han kinabuhi nga dayon. Sugad hini an ginbuhat ni San Roque. Tungod kay diri hiya makikalugaringon, ginbaligya niya an iya properties ngan ginhatag niya ngadto han waray mga pinangangaon. Diri la an iya properties, kundi mismo an iya talento. Maaram ba kamo nga hi San Roque, natural born healer? No, baga-baga ini an ginsisiring han mga kalagsan nga suhi, no, gin-anak nga maaram manambal. Siring han mga manunurat, pag-anaka kan San Roque, an iya dughan may balat nga naporma hin krus. No, natural born healer. An iya talento, waray niya ighakog ngadto han mga nanginginahanglan ha panahon han kakurian. An relihiyon nga Hinduism, natuod hira nga an surok ngan tinikangan han panulay ha kalibutan amo an greed o an kahakog. Iginpakita ni San Roque nga an tambal hini nga surok han panulay amo an paghatag han aton panahon ngan talento ngadto ha iba. Amen. Alayon pagkatukdaw para han pag-ampo han bungto. Kabugtoan, ipadangat naton ngadto sa Dios an aton mga pangamuyo, malaumon ha iya kaluoy nga nagdadara ha aton hin kusog, kapasayloan ug tambal. Iton aton baton, Ginoo, kaluoyi an imo bungto. Ginoo, kaluoyi an imo bungto. Basi an bug-os nga singbahan mahimo nga mag-urona han katawhan ha pagkamaluluy-on ngan dida han iya panimangno hadton magluya ug magsinakitnon makaaghat hiya ha Kristohanon nga paghigugma, mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, kaluoyi an imo bungto. Basi an mga nagdudumara han pamunuan han gobyerno, padayon nga maniguro ha ira pagserbisyo, ngan maningkamot kanunay nga pauswagon at mapamalangbuon an kamutangan han molupyo, labi na gud an mga kablas ug nagaantos hin mga kakurian. Mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, kaluoyi an imo bungto. Basi adton hugpo hin mga relihiyoso ug relihiyosa nga makaataman han aton kabugtoan han pagkadurudilain nga paagi, matagan hin angay nga bulig, tikang han matinuohon ngan hin maupay nga suporta, tikang han ngatanan. Mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, kaluoyi an imo bungto. Basi an aton kabugtoan nga binaya na hining kalibutan, magkakaada na han langitnon nga puroy-anan, ngan mahitampo na han kasantosan didto han langitnon nga sasaro. Mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, kaluoyi an imo bungto. Basi kita ngatanan nga aanhi yana, maaghat hin pagsubay han dalan han aton Manunubos, sugad han aton kabugtoan nga makatagamtam na han upa nga dayon nga kinabuhi. Mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, kaluoyi an imo bungto. Makagaram ug waray katapusan nga Dios, dida hini nga amon pagdumdom kan Cristo ug pagpasidungog kan San Roque, karawata an amon mga pag-ampo, upod na an mga hingyap han amon mga kasingkasing, ngan itugot nga kami nga kanunay nanginginahanglan han imo amaynon nga panimangno, magpabilin ha magburugto nga pagkaurusa, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Alayon pagkalingkod ngan magkanta kita han paghalad. Kita na. Alayon pagkatukdaw. Kabugtoan, pag-ampo ka mga ini nga aton halad, karawaton han Dios Amay nga makagarahom. Karawaton unta han Ginoo ini nga mga halad, tikang ha imo mga kamot, ha pagdayaw ug paghimaya han iya ngaran, ha aton kapulsanan ug kaupayan han bug-os nga simbahan. Mag-ampo kita. Ginoo, karawata ini nga mga upa han imo bungto ngan itugot nga kami nga nagdudumdom kan Cristo, buhat hin labaw nga paghigugma dayuday magtubo, sugad kan San Roque dida han paghigugma han amon igkasi tawo. Pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Bayawa an iyo mga kasingkasing. Binabayaw na namon ngadto han Ginoo. Pagpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Angay ug sadang hiya pasalamatan. Amay nga makagarahom, angay ug sadang gud nga magpasalamat kami ha imo. Dayuday ginbabag-o nimo an imo singbahan, pinaagi hin pagbayaw hin kalalakin-an ug kababayin-an, kanay pagkasantos labaw han ngatanan, ngan nagsasaksi han imo waray pagkabalhin nga gugma. Ginaaghat kami nira pinaagi han ira madinaugon nga kinabuhi, ngan ginbubuligan kami nira pinaagi han ira dayuday nga mga pag-ampo hin pagbuhat tungod han pagkanhi han imo ginhadian. Sanglit dayuday naduyog kami han kaanghelisan ug kasantosan, dida han ira malipayon nga awit nga nasiring. Santo, Santo, Dios han kagamhanan, puno an langit ug tunahan imo himaya. Hosana, Hosana, Hosana ha kahitasan. Nga nakanhi ha ngaran han Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana ha kahitasan. Alayon pagkaluhod. Santos ka gayod, Ginoo, burabod han ngatanan nga kahingpitan, sanglit nangangamuyo kami nga ipalusad mo an imo Espiritu basi santoson ini nga mga halad ngan tungod ha amon mahimo unta nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. San-o niya tubyan ha kamatayon an iya kalugaringon, kinuha hiya han tinapay ngan nagpasalamat ha imo. Iya ginpinit-pinit, ihinatag han iya mga tinun-an ngan nagsiring: Karawta niyo ngan kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas nga igtutubyan tungod ha iyo. Sugad man kahuman han panihapon, iya ginkuha an kalis ngan nagpasalamat liwat ha imo. Ihinatag han iya mga tinun-an ngan nagsiring: Karawta niyo ngan inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an irimnan han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas na ginsaaran, nga ig-uula tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon. Igtugan ta an misteryo han pagtuo. Ha pagdumdom han iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon ginahalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug irimnan han katalwasan, ha pagpasalamat ha imo, kay ginpakatakos mo kami hin pag-atubang ug pag-ataman ha imo. Nangangamaya kami ha imo ha kami ngatanan nga nagsasasaro han lawas ug dugo ni Cristo, magkaurusa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, hinumdomi an imo simbahan ha bug-os nga kalibutan, ngan hingpita hiya dida ha paghigugmaay, upod kan Francisco an amon Papa, Isabelo an amon Obispo, ug an ngatanan nga kinarawat han sakramento han orden. Hinumdomi an amon kabugtoan nga pinahuway na, puno hin paglaom nga hira mababanhaw. Pasudla hira ug an ngatanan nga mga minatay ngada han kapawa han imo himaya. Kaluoyi kami ngatanan. Basi matakos kami makaangbit han kinabuhi nga dayon, upod han baraan nga Birhen Maria, Iroy sa Dios. Han baraan nga Jose iya esposo, han baraan nga mga apostol, ug an ngatanan nga mga santos nga nakalipay ha imo ngatanan nga katuigan, itugot nga magdayeg maghimaya kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, upod ha iya, dida ha pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya ug pagdayeg, Mahagarahom nga Amay, ha dayon nga mga katuigan. Amen. Alayon pagkatukdaw. Kay gintudloan man kita nga ginhimo nga bungto pinaagi han pulong han Dios, ayaw kita pag-alang hin pagsiring. Amay namon nga aada ka ha mga langit, pagdayawon an imo ngaran, ikari mo ha amon an imo ginharian, pasunod an imo kaburuton dinhi ha tuna, ngan ha langit. Tagan mo kami niyan han karan-on namon ha ikinaadlaw. Pagwadon mo an amon mga sala, sugad han pagwala namon nakasala ha amon, ngan diri mo kami bayaan, basi diri kami pagdag-on han mga kahulam, kundi bawia kami han mga kahulam. Bawia kami, Ginoo, ngatanan nga karat-an, tagi kami hin kalinaw hini nga mga adlaw, basi pinaagi han panabang han imo kamaluluy-on dayuday, mahigawas kami han sala, ngan matalwas kami ha ngatanan nga kasamukan, samtang malipayon kami nga nagpapamulat han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Kay imo man an ginhadian, an gahom ug an himaya, yana ug ha kadayunan. Amen. Ginoo Jesu-Cristo, kay nagsiring ka man han imo mga apostol, "An kamurayaw ibibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw ihahatag ko ha iyo." Ayaw asay pagkit-i an amon mga sala, kundi an pagtuo han imo simbahan, ngan sumala han imo kaburut-on, ihatag ha amon an kamurayaw ug pagkaurusa, ikaw nga buhi ug naghahadi hadayon nga katuigan. Amen. An kamurayaw han Ginoo dayuday maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Ipakita ta yana nga an kamurayaw naghahadi dinhi ha aton. Sala, uy kami. Nagkukuha ka han sala, uy kami hin kamurayaw. Ini an Kordero han Dios nga nagkukuha han mga sala han kalibutan. Baraan adton gintatawag ngada han panihapon han Kordero. Ginoo, diri ako takos nga sumulod ka ha akon puroy-anan, kundi pagluwas la hin pulong ngan mag-uupay an akon kalag. Pahinumdom utro ha aton ngatanan, adton karuyag mangumulgar, an pagkaon han ostya aada mismo ha atubangan han altar. Damo nga salamat. Alayon pagkatukdaw. Mag-ampo kita. Ginoo nga Dios, kami nga ginbag-o dida hini nga baraan nga mga misteryo, nangangamuyo ha imo basi makagsunod kami han susgaranan ni San Roque, nga mag-ataman ha imo ha waray hunong nga paghinangop, ngan manimangno han imo bungto ha waray sukol nga paghigugma, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Alayon pagkaluhod para han Oratio Imperata. Alayon pagsarabat. Maluloy-on ug puno hin pagpaid nga Amay, nadaraon kami ha imo ha amon panginahanglan, pangaro han imo panalipod kontra han sakit han COVID-19 nga nakadarahig ug nakamatay na hin damo nga kinabuhi. Pinangangaro namon yana nga imo kami tamdan nga mahigugmaon, ngan pinaagi han imo nakakatambal nga kamot, bungkaga an kahadlok han kasakit ug kamatayon, ibalik an amon paglaom, ug pakusga an amon pagtuo. Ginaampo namon nga imo giyahan an mga tawo nga gintuinan han pagbiling han tambal hini nga panakit ug an iya paglurab. Nagpapasalamat kami han bakuna nga nahimo tungod han paggiya han imo mga kamot. Bendisyoni an amon mga paningkamot nga magamit ini nga mga bakuna hin pagpuypoy hini nga pandemya ha amon nasod. Ginaampo namon an mga nagtratrabaho ha panlawas nga mag-ataman hira han magsakit nga may kabatiran ug pagpaid. Ihatag ha ira an maupay nga panlawas ug hunahuna. Parig-ona ha ira ginsaaran, panalipdi hira hini nga sakit. Ginaampo namon adton mga magsakit, mahibalik an ira maupay nga panlawas. Panalipdi adton mga nagaataman ha ira, ihatag an dayon nga pagpahuway hadton mga nagkamatay na. Ihatag ha amon an grasya hini nga panahon hin pagsari, nga magbuhat kami para han kaupayan han ngatanan ug pagtabang han mga nanginginahanglan. Hinaot an amon panginlabot ug kamaluluy-on ha kada tagsa makita ha amon ini nga krisis, ngan magdara ha amon hin pagbag-o ug pagkabaraan. Pinangangaro namon ini pinaagi han amon Ginoo Jesu-Cristo, imo Anak, hiya nga nabubuhi ug nagahadi upod ha imo, dida han pagkausa han Espiritu Santo, Dios, ha dayon nga mga katuigan. Amen. Nadangop kami ha imo panalipod, O baraan nga Iroy sa Dios. Ayaw gad isalikway an amon pangaraba dida han amon mga panginahanglan, kundi bawia kami han ngatanan nga mga kataragman, O mahimayaon ug baraan nga Birhen Maria. Amen. Birhen Maria, tambal han magsakit. San Jose, San Rafael Arcangel, San Miguel Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Señor San Bartolome. Padayon an aton pagluhod para han ikaduha ka adlaw nga nobena halad kan Señor San Bartolome. Pag-ampo ha ikaduha ka adlaw. Ginoo ko Jesu-Cristo, tungod han imo waray katubtoban nga kaupayan, tikang mo pagsangpiton hi San Bartolome ha pagkaapostol, itinugot mo ha iya an grasya han kamainalagdon, kay basi mamati ngan tam-isan han imo mga pulong. Nakikimaluoy kami ha bug-os namon nga kasingkasing ug kusog, tungod kay imo man kami ginsangpit bisan diri pa kami takos, kundi tungod lamang han imo kamaluluy-on ha paghisakop han imo Santa Iglesia. Itugot mo ha amon, tungod han mga kabaralsan ni San Bartolome, an grasya han mga tutdo ug han sugo nga igin-asoy ha imo marahalon nga esposa, agod kon uyon ha imo santos nga buot, mabadbaran kami han mga gapos hinin lawas nga mamaratyon, ug tugayan mo ha pagkarawat han mga kaupayan nga puno hin mga baralsan nga buhat, ngan amo kunta an makadara ha amon ha kamurayawan nga dayon nga waray sugad ha langit, bunyog han mga nagserbi ha imo hin tangkod dinhi ha tuna. Amen. Alayon anay kita pagkalingkod para han pahibaro. Buwas nga adlaw, Agosto 17, Martes, an aton sponsors ug mga taghalad han ikatulo ka adlaw nga misa nobenaryo halad kan Señor San Bartolome Apostol, amo an masunod. Barangay officials and Pastoral Council han Poblacion 1, Poblacion 2, Poblacion 3, Poblacion 4, Poblacion 5, Poblacion 6, Poblacion 7, Poblacion 10, Poblacion 11, Poblacion 12, Poblacion 13, an Barangay Maolong. An aton choir, amo an Maolong Choir. Aton pasalamatan an aton makagarahom nga Dios, hinin aton pagkaurusa hini nga santos nga misa, dayawon ta an Dios pinaagi hin makusog nga palakpakan. Sugad man aton gihapon pasalamatan an ngatanan nga mga nagserbi ha altar, an sponsors o mga taghalad han ikaduha ka adlaw nga misa nobenaryo halad kan Señor San Bartolome, ini kaupod gihapon an aton hermanos mayores, hira Mister Timmy Antami Bolastig, an Nalding de los Reyes, kaupod an ira bug-os nga pamilya. Pasalamatan ta gihapon an youth choir, an operators han projector ngan live streaming, an hugpo han apostoles, an aton mass presider, Reverend Father Peter Ronji Raquel, ug kita ngatanan nga nagtambong hini nga santos nga misa, damo nga salamat. Alayon pagkatukdaw. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Ngan bendisyonan kamo han mahagarahom nga Dios, an Amay, Anak, ug an Espiritu Santo. Amen. Human na an misa, baluna niyo an kamurayaw ni Cristo. Salamat sa Dios.